Güneş ufukta utangaç bir çocuk gibi yükselirken ben çoktan yoldayım. Ayaklarım çiğ taneleriyle ıslanmış çimlere basıyor, ellerim sabırsızlıkla bugün için kucaklamaya hazır. Bir ay önce burası sadece ıssız bir araziydi. Ama ben bu boşlukta sonsuz olasılıklar gördüm. Gözlerimi kapattığımda suyun üzerinde dans eden güneş ışıklarını, dalga dalga yayılan huzuru hayal ettim. İşte o an bu toprağa söz verdim. Seni uyandıracağım dedim. Seni yaşamın ta kendisi yapacağım. Elimde bir kürek, aklımda bir hayalle başladı. 25 metre uzunluğunda, 15 metre genişliğinde bir cennet parçası. Her adımda yeni bir hayal kurdum. Şurada balıklar yüzecek. Ötede nilüferler açacak. Kıyıda çocuklar suyla tanışacak. İlk kazmayı vurduğumda doğa bana meydan okuyordu sanki. Her kürek toprak beni hayaline yaklaştırırken yolun uzunluğunu da hatırlatıyordu. Bu yolculuk sadece bir gölet inşa etmek değil, kendimi yeniden keşfetmekti. Her taş, her avuç toprak beni de şekillendiriyordu. Sabrı, azmi ve doğayla uyumu öğreniyordum. Doğa cömertliğini hak etmem istercesine sınırlı. Kimi gün yakıcı güneş, kimi gün sağanak yağmur. Bir sabah emeğimin sulara gömüldüğünü gördüm. Ama bu su aslında bir öğretmendi. Bak diyordu, er ya da geç bu noktaya geleceksin. Zamanla toprağın dilini çözmeye başladım. Her taşın, her avuç toprağın hikayesini dinledim. Kimi zaman sert bir kaya, geçmişin direnciydi. Bazen yumuşacık toprak, hoş geldin diyordu bana. En derin noktası 2,5 metreye ulaştığında kendi derinliklerime değilmiş gibiydim. Orta kısım hayatın dengesiydi. Kıyıdaki sığ alan ise yeni başlangıçların vaadiydi. Göletin iskeletini oluşturduktan sonra onu giydirme zamanı gelmişti. Yakındaki dere bana kollarını açtı. Her taş zamanın ve suyun elleriyle şekillenmiş bir sanat eseri. Onları seçerken bir kuratör gibi hissettim kendimi. Her biri göletimin bir parçası olacak. Ve nihayet göletimin kemikleri yükselmeye başladı. Her taşı yerleştirirken bir katedral inşa eden usta gibiydim. Bazı taşlar inatçıydı, bazıları ise sanki yüzyıllardır yerini bekliyordu. Duvarlar yükseldikçe göletimin karakteri ortaya çıktı. Düz, sağlam duvarlar ve doğal kıvrımlı hatlar. Tıpkı hayat gibi. Hem yapı hem akış vardı bu duvarlarda. İlk seviye duvarlar yükselirken her taşın kendi karakteri olduğunu keşfettim. Bazıları inatçıydı, bir türlü istediğim yere oturmuyordu. Diğerleri ise sanki yüzyıllardır o noktada olmayı bekliyormuş gibi hemen yerini buluyordu. Her taşı yerine yerleştirirken onlarla bir diyalog kuruyordum adeta. Sen nereye ait olduğunu biliyorsun, diyordum. Bana sadece rehberlik et. Şimdi göletimin iskeletine bakıyorum ve suyun çağrısını duyuyorum. Her taş, her toprak zerresi gel diye fısıldıyor suya. Gözlerimi kapattığımda görebiliyorum. Berrak suda dans eden balıklar, zarafetle açılmış nilüferler, kıyıda bizi izleyen bir kurbağa. Bu gölet sadece su tutmayacak. O anıları, hayalleri, yaşamın ta kendisini barındırır. Yakındaki dereden beslenecek. Dolduğunda ise fazla suyu tekrar dereye bırakacak. Tıpkı hayat gibi. Sürekli bir devinim.
Bu yolculuk bir gölet inşa etmekten çok daha fazlası oldu. Doğayla, toprakla, suyla ve en çok da kendimle bir diyalog kurdum. Her taş, her damla su bana sabır, azim ve uyumun değerini öğretti. Şimdi burada yarı tamamlanmış göletimin kenarında dururken geleceği görüyorum. Bu gölet sadece benim değil, birçok canlının evi olacak. Ve belki bir gün birileri bu göletin kenarında oturup kendi hayallerini kuracak, kendi yolculuklarına çıkacak. Bu sadece bir gölet yapma hikayesi değil. Bu doğayla uyum içinde bir yaşam yaratma, bir hayal peşinde koşma ve o hayali gerçeğe dönüştürme hikayesi. Ve sizlere sesleniyorum. Sizin hayaliniz ne? Hangi tohumu ekmek, hangi suyu akıtmak istiyorsunuz yaşamınızda? Belki de cevap tam ayaklarınızın altındaki toprakta gizli. Sevgili dostlar, bu yolculuk daha yeni başlıyor. Ve ben sizleri bu serüvenin bir parçası olmaya davet ediyorum. Belki kendi göletinizi yapacaksınız, belki bir ağaç dikeceksiniz, belki sadece doğayı daha dikkatli gözlemleyeceksiniz. Ama unutmayın, doğayla uyum içinde yaşamak için atılacak en küçük adım bile geleceğe bırakacağımız en büyük mirastır. Bu gölet benim doğaya bir teşekkürüm, gelecek nesillere bir armağanım. Ama aynı zamanda bir hatırlatma, doğanın bir parçası olduğumuzu, onunla birlikte nefes aldığımızı unutmayalım. Bir sonraki videoda kim bilir belki de ilk balıklarımızı gölete bırakırken görüşeceğiz. Ya da belki ilk minik çiçeğin açılışına şahit olacağız. Her ne olursa olsun bu yolculukta sizlerle birlikte olmak beni heyecanlandırıyor. Şimdi güneş yavaşça ufukta kaybolurken ben de günün son ışıklarında göletimin kenarında oturuyorum. Suyun yüzeyinden yansıyan gökyüzünü izliyorum ve düşünüyorum. Her birimiz kendi göletimizi yaratabilir, her birimiz doğaya bir şarkı hediye edebilir. Yeter ki hayal edelim, yeter ki inanalım, yeter ki doğayla dans etmeyi öğrenelim. O zamana kadar doğayla iç içe kalın, kendi cennetinizi yaratın, suyun şarkısını dinlemeyi unutmayın. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Haydi Allah'a emanet.